Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Я мына орталық набережкінің жүретінде аллея бар, иә. Аллея, иә. Жанында орталық мост бар, иә. Академия бар, Нұр Отан бар, Аманат деген. Иә, областной Аманат. Европа жақ, міне. Так, не қызық, иә, өзі кішкентай, бірақ ең басты көлеңкі орталық. Сосынды күшті ме үшін? Маған қады. Мен яқты вообще қанша жүрсем де бір аллея деп ойламаппын. Біліп жүреңге жазыламыз, лайк басамыз. Ар жағына мәрі тұрғын үй кешені. Академия. Айтеке кіші жүз би, айтеке би, айтеке би Байбек олы. Так, уже мына жерде 2015 жылы. Асында бір нелер. Пауз басып, оқу аларсыздар. Мына жан сол жағында. 94 жылы. Аллея болашаққа бағдар дейді. Күшті өскен. Бизнес орталығы, неше түрлі компаниялар бар. Өзі кішкентай компактный. Біліп жүремге жазамыз. Осы видеоға лайк басамыз, өтініш. Лайк басамыз, қуанамын. Болашаққа бағдар деген әңгіме. Орыс жолымен келдік біз. Студенческий учился, Аржан Халил Досмамбетов, Каспий Уиндер колледж, Варшавар колледж. Мост, Джейо. Так, вот был вот Сапенгель. Да. Были прием, когда мы с видео лайк поставим, выдвинусь. Лайк поставим, зарми, хатта. Куанан.